Okay, good morning everyone. Tini ke phungkaham. Okay, ang tini kisa basaman le thangka. Tabu okay kisa phungai sire no phak phak tei tu na pejak tei tu kisa je ang tini samung tam khai nok na ang tini phungnai. Okay, to phai phungnai na. Tabu okay sangbara kisa tei tu nyara na abo tei tu mon nong nang phungnai. Finally tu ko boy ang no ko sa jumbo. Pura tok sa table la sibra para kay no ko thangi tu ko. Tabu okay no ko thangnai phungni to mai je ko. Beras ke jas kisa morning walk e berai kya. Tabu okay no ko thangi tu ko. Norona finally phunungna ang no ko tam khai tam. So finally ang no ko sabai kya sibra para ri sunje kay no. Tabu hingga itu kui dress option kene norok. So finally ang tabok thak na. Hopefully. Yore. No. No. Yore. No.